Ti kha tlawmpal ka van kal lai i zahan zan zong ka chim cang bantukin Thantlang he tu lio ah zei ka ti la kahdohnak a fak lem lo Thantlang khua chung he kahdohnak a fak lo Thantlang khua chung a ruang cu ka chim cang bantuk khan tukum 2025 na thawng na se nga ah Chinland cozah nih operation hi fak ngai in kalpi an tim timi cu mipi nih thei dih a si i mah kong he pehtlai in tu timhtuahnak an ngeih cu mah lio zong a si ve i A rauh hlan ah operation zong an thawk lai. Le operation taktak an thawk hlan kha cu Thantlang pi zong kha cawl awk tuk kha a ṭha lo i kal operation zong kha Thantlang khua chung pi zong kha kalpi awk kha a van ṭhat tuk rih lo caah khan Thantlang khua chung hi kahdohnak hi lawlaw se cu a van um lo i a caan i drone ti pawl an vai thlak. A caan i Sac ralhrang pawl an van lang hei ti pawl maw tlawmpal an hmu hna khi va kah veve khi si. Le sac ralhrang pawl hi a leng zong an chuak kho lo i tikhin an um ko. Ka khuaruahharmi pakhat cu saram hmanh sac ralhrang Thantlang ummi bantuk khi khin hreng hna sehlaw an cal ti lai ka zum lo. Asinain Min Aung Hlaing nih ṭingṭan hi ṭhat ngaingai rak pek hna ti hi a fiang. Le a hlan ah ka rak chim cang bantuk khan Thantlang ummi pawl khi Min Aung Hlaing nih a hlenmi an tam ngai i a hlen dih hna kan ti ko la cu nan zam nan na pek nan chuah ahcun nan chungkhat kan thah hna lai ticun kan tuah hna lai timi a pek hna zei ka ti la a chim. Cun Thantlang khua chungah khin Sac ralhrang khi an ap sual an pek sual lai tiin amah le mah khi an veng ngai ve hna. Hmunkhat le hmunkhat in khan veng ve hna tikah tahchunh ah ai ap mi an hmuh sual hna ca kah thah kha an rian si ve caah duhpaoh in ap kho lonak le an chuah kho lonak zong khi si. Atu ah khi Thantlang khuachung mi khi tak ko cu ap a duh tukmi le Chinland cozah sinah a phone duhmi an tam tuk cang ko. Lai. Nain tutiang zeiruang dah na ap kho lo ti ahcun Min Aung Hlaing nih a ṭhiphawi hna. Pakhatnak, pahnihnak, cucu kan lak cang. Ka zawn cu kan tei, kan tei dengmang cang. Kan tei in Thantlang khi namah, namah nih nan uk lai, namah nan hruai lai timi tete a hlen hna. Cun amah Thantlang khua chungmi sac ralhrang amah le mah zong khi an i veng. Phu, atu ah khin Thantlang ah khin nan thei bantuk hmun li hrawng an um i Thantlang hmun li hrawng an um tikah Amah le amah khi an veng ve hna. Kan hawi nih a kan zamtak sual hna maw? Chinland cozah ralkap sinah a pe sual hna maw timi pawl khi an veng ve hna tikah duh paoh in ni khi i ap le chuah khi a fawi lo i Thantlang khua chung khi tikhian a er ko mi si. Le minung le kam tuak ahcun a thi zong an thi kho ve lo i a zaw zong zaw kho an zaw kho ve lo khuaruahhar ngaingai cu an si. An training rak kaimi a ṭha ti cu a fiang. Kanmah Lai atu lio ah Chin Chinland cozah siseh Brotherhood si hna seh AA an si zongah Chinram chungah tu hriamtlai phu pawl khi Min Aung Hlaing ralkap bantuk khi Thantlang khua chung khi um cio hna sehlaw tluk sau khin an cel ti la lo. An a pek lo hmanh ah an zaw cang lai i an cel hrim ti la lo. Asinain atu ah Thantlang khua chung ummi sac ralhrang pawl cu atu tiang an um kho i an zaw ti zong thawngpang kan thei lo. Tikhin an rian te khin ṭuan in an um peng ko. Le Thantlang hin cu keimah ka hmuh ni ahcun operation an van kalpi zong ah hin hmun li hrawng khi a um i hmun li chungah khin a lak a awl deuh ding pawl khi hmun hnih hmun hnih hrawng khi cu operation a biatak van kalpi hna seh a lak hi a awl ding phun khi si. Na NLD zung le Atu Black sakhan ah cuhlan umnak pawl khi cu a fuai a fuai hlei la lo cuhlan bantuk in. Tahchunhnak ah rocket innpi kahnak phun, innpi bolak in kahnak phun hriamnam hna khi nei hna sehlaw cu a dihlak an lak kho ko lai nain a dihlak in cu fawi tein cu an lak lai ka zum ve lo Thantlang khi. A ruang cu NLD zong khi a fek bak. Le pakhat hnih an lak ahcun a tangmi khi cu ta khi er ko hna sehlaw A dang operation an tuah chung khan an a pek lo sile mah tan thi te ko lai timi kha CC ralkap le zong nih nai khual ka tlawn ah an ka ruah ve mi si i an an idea ṭha ngai a ṭha ko. Le Thantlang cu lawlaw se kahdohnak a um lem lo ti kha update ka van tuah khomi si seh law. Le a pahnihnak ah a dang kong ka van chim hlan ah khan PDF Zoland nih Chinland cozah PDA Tidim an khammi hna hi an palh tiin keimah nih cun ka hmuh. Zeiruang dah an pal ti ahcun Falam operation caah hin an pal ngai. An pal tiin ka hmuh. Falam le Tidim khi a hlatmi si lo. Cun atu ah Min Aung Hlaing nih Chinram chungah Falam dah ti lo cun lawlaw cu bom thlaknak ding hmun a ngei lo. Falam operation lawng ah khin Chinram chungah fak deuh in operation kalpi mi cu tu lawlaw si cu Falam lawng si tikah khin Min Aung Hlaing nih bom a thlak khawhnak hmun cu Falam khuachung si i Falam lawng ah bom thlak ding a ngei. Mah tikah atu ah khan nai ah PDF PDA Tidim nih Chinland cozah ralkap nih Tidim operation kan kalpi lai an rak ti lio ah PDF Zoland nih cathanh a chuah colh ve. Nan theih. Zei cathanh dah chuah ti ahcun Tidim nan kah ahcun kan kah ve hna lai. Unau kan sinah kan phil lai, kan kaltak lai, kan thisen kan chuah hau ko lai timi kha an ti. Le mah an chimmi ruangah khan PDA Tidim nih Chinland cozah ralkap nih an ṭih maw ti ahcun ṭih lo. An ṭih lo zei ruang dah Tidim operation cu an kalpi ne lo. Lawlaw seh. Myo hla man kan tei hlan ah mah unau thisen i chuah. Mah unau le mah unau karlak i buai cu Myo hlan pe a nuam tuk la cu. Kan ral pe a nuam tuk la cu. Kan ram chuah ummi SSU ralhrang pe tei an har tuk la cu. Thian an herh tuk la ca timi an ruah caah hnu an tawl chungmi si timi zong kha nipi sinah theiter ka van duh chi. Okay, let me come to the point. Point chuang ka lut lai maw? Tidim khi atu ah Chinland cozah PDF Tidim nih khi kap kap hna sehlaw Chinland cozah zong nih khi va bawm ko sehlaw CNA zong nih va bawm ko seh CDF dang zong nih va bawm ko hna seh Tidim operation khi Falam lak a ol deuh lai. Atu ah Falam an lak khawh lonak khi zeidang si lo cu. Vanlawng nih dah a ven hna cu. Zack Fighter le Wave 12 nih Falam khi a venmi si tu ah. Falam Wave 12 le Zack Fighter nih a ven hna. Tahchunhnak ah ka chim cang bantuk zanzan ka chim cang bantuk kha Brotherhood le AA nih 268 Takong pi ah khin lut an a timi an van neih hna poah ah Amah Falam khuachung ummi sac ralhrang nih Naypyidaw ah direct in information thawngpang an thanh colh i Zack fighter rak kai peng i an tawl ṭhan pengmi a si. Zeidah chim ka van duh ti ahcun Tidim operation khi Chinland cozah nih kalpi ve sehlaw PDF Zoland le Chin Brotherhood nih khin kham hna hlah sehlaw Min Aung Hlaing caah a thluak a buai lai i Falam operation khi a awl deuh lai. Duhpaoh in Falam khuachung ah bomb a thla kho ti lai lo. Duhpaoh in Zack Fighter le Wave 12 a hmang kho ti lai lo. Cun uh, SSC ralhrang thazaang zong duhpaoh in a chap kho ti lai lo. Atu Falam an dirhmun cu hmun dang ah operation lawlaw se um lo caah Chinland cozah zong nih hmun dang operation an thawk rih lo caah Falam khua chung lawng ah Myo Hlan nih duhpaoh in vanlawng le jet fighter le wave a hman khawhmi si. Cucaah atu Tidim operation khi va kalpi hna sehlaw, kham hna hlah sehlaw, phih hna hlah sehlaw, nan ka cu kan kap ve, kan kap hna, kan ka hna lai tin Chin Brotherhood nih ti hna hlah sehlaw, Chinland cozah nih kalpi sehlaw, vanlawng khi Tidim zong ah hman a herh cang Chinland cozah sorry Myo Hlan caah Wave 12 zong Jet fighter zong rocket zong drone zong Tidim ah hman chia hau cang Myo Hlan caah le Falam lei caah khan zakhat chungah 60 kan ti la maw zakhat chungah 50 50 50 mun ti ko seh a ṭhen cang. Duhpaoh in thil Myo Hlan a tuah kho ti lo i a hmang kho ti lo caah Falam operation kha a awl deuh lai i Falam lak zong a awl deuh lai i thi le hliam zong an tlawm deuh lai i bawm thlak zong a tlawm deuh lai. Nain lungthin ṭhat lo ruangah le lungput ṭhat lo ruangah le hakkau tuk ruangah Tidim operation an sian hna lo i Chinland cozah ralkap PDA Tidim nan ka Tidim nan ka cu kan ka hna la kanmah nih Chin Brotherhood le PDF Zoland nih an ti hna nak khi a si. Mah khi ti hna la selaw Tidim operation zong va kal ko seh. Falam pi khi a lak a ol deuh lai i Hliam le thi zong an tlawm deuh lai timi kha tuzaan ah tlawmpal mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. Ok, mah kha tlawmpal ka van ten ta duhmi si le Pa Thawng. CNA hi ralkap thazaang an ngei lo maw? Ziah MDF pawl hi an zoh sawsawh ko hna e mah hi. Ka upa kan ti la maw? Na, na mui hi ṭha tein ka fiang lo i maw? Zei si poah ah pa thong ti let ko ning law CNA nih ralkap thazaang a ngei lo ruangah si loin CNA lawng nih ral do lo i CNA lawng nih Chinram ah operation a kalpi lo. Chinland cozah ralkap tiin a um law ka duh. Phundang ruat hlang law. Chinland cozah ralkap CC ralkap ti ung la ṭha. Atu kan dothlennak CNA a ṭhawng hlei lo. CDF za ṭhawng hlei lo. An khat. An power an level a khat. An training tu ai dang. Ral pakhat an do ṭi. Ral pakhat an kap ṭi. Tirawl an ei ṭi. Ihnak an hrawm. Ramtang ah khuasik an tuar ti, an tuar ṭi, khualin an tuar ti. CNA CDF law se kan dothlennak ah um lo timi kha chim ka van duh. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun ralkap thazaang a ngei lo ruangah MDF a kap lomi si lo i ralkap thazaang ngei lo ruangah Brotherhood a ka lomi si lo. Chinland Council cozah ralkap nih aa timmi cu first Min Aung Hlaing doh kha si. Atu ah Chinland cozah ralkap nih khi MDF Mara va kap chih sehlaw anmah he lo an kah awk ṭha ti lo. Brotherhood dihlak in a tel lai. Pakhat. AA a tel lai. Cun Min Aung Hlaing a doh pah lai. Anmah le mah na kap chung Min Aung Hlaing nih duhpoh in cunglei in bawm a thlak hna lai. A ṭhuat hna lai. Le zeidah chim u thil hi kau pin kan ruah a hau. Kan do atu lio kan dothlennak ah hin. Chinland cozah nih ṭihmi a ngei lo. Min Aung Hlaing zong ṭih lo. AA zong ṭih fawn lo. Brotherhood zong ṭih fawn hna lo. ZRA zong ṭih lo. Chin ram chawn hna hnokmi vialte hi Chinland cozah nih a ṭihmi pakhat hmanh um lo. Nain thil cu zei hin dah ka tuah hmasa lai timi hi a um caah Chinland cozah hruaitu mihrut an um lo. Mifim lawngte an si. Ralbawi hna zong experience a ngeimi ramkhel kong ah siseh maw politics ah cun raldo kong siseh fimthiamnak kong siseh Chinland cozah ah rianṭuanmi vialte khi mihrut an um lo. Keimah nakin fim deuhmi le nangmah nak thil thei deuhmi an si. An fimkhunnak pakhat te kan chim hna la maw tu ah Chinland cozah ah rianṭuanmi le kan ralkap a ṭuanmi pawl hi. Keimah nih ka ram ka do lo i keimah nih ka ram ka sersiam lo ahcun a sersiam ding an um lo. Ka mipi ram ngei lo chia cu a si kho lo timi ruahnak an ngei caah khin an fimkhunnak a si. Ka chim tawn bantukin Victoria camp ah khin zan i hngilh caan a tlawm. Atu zeidah law cang hna kum ti lo hnu ah ka thei lo. Tlawmpal kan van it lai kan ti zan ah pariat in cu mei hmi dih si cang. Kan van it lai kan ti ihnak tu pawl kan van i tuah ve tlawmpal ah arṭhi a pau. Zeidah thawngpang kan theih? Zack fighter Naypyidaw rak kai. Kale leng rak kai. Cu leng cu rak kai. Ready te um mo. Ti si. Minung ka si ve tikah kan lungre thei. Le thawngpang a dai hlan a da a dai hlan lo chung zan ah it khawh si lo, i hngilh khawh si lo. Victoria camp um bal mi nih cun nan thei ko lai. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah CNA a thazaang a dor, thazaang ngei lo maw, CDF a thazaang a dor lo maw timi khi minung lei kam mi cu nan maw lo, a rau tuk ve cang kum li bak si ve cang tikah mipi nan tha ba, nan maw lo, nan vuivai awk zong a si ko i nan mawhchiat hna awk zong a si ko, a hmaanmi si. Nain Chinland cozah rianṭuanmi khi mifim an si ve ko caah thil an theih ve ko caah a caan nih a pek rih lo caah zeipaoh khi a ṭhatnak in khua an ruai i an tuarnak a si timi lungsau na cunak hi si timi tu kha tuzaan ah chim ka vun duhmi a si. Thil pakhat Chinram ah cangmi direct va phisin cu an duh tuk. Direct a cangmi thil va hlon le va thian cu an duh tuk. Nain a nga lomi thil a si caah khan lungsau tu i zuam hna usih law MDF le Brotherhood le AA an ṭih ruangah kaa do an va lehrul hna si loin thil hi a caan nih a phan rih lo caah lawlaw seh an thei to an thei to tuk ko. Mipi hmai zawn a khap hna lo. An ngaihchia tuk ko, an tuar tuk ko nain zeiti awk ṭha. kan lungpe sau re hau cu timi lungthin an ngei caah khan mah pawl kha an tuar lomi si timi kha kan leh khomi si. Le ka chimmi kong he pehtlai in biahalnak um ṭhan ahcun Pa Thawng comment ah van ṭial ṭhan te law kan let ṭhan te lai. Si, thla or CB nih an duh paoh in CC lei cu ngakchia bantuk in an tuah ko hi cu lung a fak ko ee. Uh, dothlennak kong he pehtlai in biahalnak le comment cu a si ko nain tahchunhnak pakhat va lak ka duhmi cu video kan zoh tikah khin Lusu pawl nih hmunhma an lak hmasa i uknak le pennak an lak hmasa peng. Zalong tein an um hmasa peng. Phuai tampi an ngei. An min a lar. Khua kip hmun kip nih an theih Lusup cu. Nain thil a van kal van kal i Minta timi a van lang tikah a caan za cang ti Minta nih an umnak hmunhma a van nam hna a va doh hna tikah cun Lusu cu a donghnak ah an thi peng i an ngeihmi chaw le va le ka ram an tinak le ka hmun an tinak le ka inn le ka lo an tinak le an chaw le va an chiahnak le an ruahchannak vialte kha Minta an kal tikah cun a tlau dih. Video na zoh tikah kha si. An thi fawn. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah Chin Brotherhood si hna seh, AA si hna seh, Chinram chungah an ṭhangcho thluahmah. Li si lo ma cu. Hmai an panh, hmai an fong, an min a van ṭha thluahmah. Video chung kan zohmi Kawlrampi chungah hriamtlai phu tampi nih an hngal cang hna i mipi zong nih an hngal cang hna. Cun kanmah Chin mipi sinah seh, Mizoram sinah seh tampi zong nih an hngal cang hna. A dik a hmanmi si. Asinain thil pakhat chim ka duhmi hna cu atu lio an an nuamnak le an ṭhutdanpi hi khiak a si te lai i hrawh a si te lai timi kha kan leh khomi hna si. Mah pin cu kan leh hna lo. Mipi tu nan lung ra sau rih seh. Mipi tu nan lung ra sau rih seh. Remdaihnak timi bia a chuak te lai. Chinland cozah lei in Min Aung Hlaing kan tei tikah remdaihnak timi bia a chuak te lai. Tukum chung zong ah a chuak te lai. Nain Chinland cozah nih a za cang tiin remdaihnak timi bia a chuahpi i cabuai cuang bia kan ruah lai, tihin thil kan tuah lai ti an cohlang lo si le. Ṭhutden cu ke pali a ngei a dik. A ke pakhat khiahpiak ahcun ṭhutden aa tling ti lo. Ka chim duhmi cu a caan phak tikah cun mah ṭhutden ke pali chungah khan pathum silole pahnih ca tlau te lai timi kha mipi sinah kan leh khomi hna si. Ngakchia tuah in kan tuah ti hlah, kan tuah lo. Atu ah CB khi CC nih va kap sehlaw Chin mipi CC supporter le CB supporter karlak ah bia zeidah chuak lai? Fundraising kawlnak ah teh zeidah nan tuah lai? Ma le ma hmanh nan i do timi bia nan chuah ṭhan lai. A fiang khakha. CC nih CB va kap sehlaw Me Aung Hlaing kap lo i amah un an ka timi bia kha chuak ṭhan lai. Khakha atu lio Chin mipi tampi kan lungthin put si. Ke cu Olan chawra ṭha tein le bia hmaan tein ka chim tawn ka ti bantuk in khan nan bia hal nei bantuk tein kan le ve ko hna i la zei si poah ZRA siseh CB siseh anmah nih an ka hmasa lo ahcun CC lei nih a herh lo ahcun ka le vei an i tim rih lo timi kha chim ka van duh i lungsau tuk i zuam ko u. CC tukum ṭhut kan chim cang hna. Tukum hna ṭhawng hna seng ah 2025 ah hin cun Chinland cozah a soiseltu le Chinland cozah ralkap na ralkap pawl soiseltu si loin thazaang petu a dirkamtu si zuam hram u ti kha kan nawl cang hna i tukum cu zei si poah ah a kengkip lo i an sung caan ah thazaang kan pek hna lai. An awn caan ah teinak hmu caan ah thazaang kan pek hna lai. Khakha kan pasal ṭha pawl zong nih an duhmi si. Tuzing GTRO ah bia ka ngei i CDF nusal ṭha pakhat nih a chimmi cu Kan ṭhatnak hmuhpiak loin kan chiatnak lawng na kan hmuhpiak a ti. Annih lei zong minung an si ve, lungdong an thei, an thiam ve, an thei ve. Atu ah kan ralkap hna nih ral do hna hlah sehlaw nangmah le keimah nih kan do kho lai maw? Khakha si. Cucaah nangmah na tuah khomi cu kan ralkap hna caah thazaang pek number one. Number two, an herhmi thilri tlin piak khakha si. Thlacam mi nih an cam lai. Cucaah tukum 2025 cu Chinland cozah soisel tu si loin a dirkamtu si hna usih law cun lungsau zong ruat i zoh i zuam hna usih law khua zong fakpi in tukum cu ruat hna usih law timi kha chim ka van tan ta ka duhmi a si. Okay. Biakchim purli chim hin duh hlah u maw? Ka chimmi chung i keimah na ka ti maw ka thei lo. Ka chimmi chung lih aa tel na ti ahcun comment ah van ṭial law kan leh kho ti lai. Maw? A dang comment he um maw? A dang let a um lo caah khan nan lung aa chawngmi cu van ṭial pah tawn ko u law. Kannih he The Chinland Information page a ummi a caan ah cu kan i sik pah hna lai. A caan ah cun kan i daw hna lai. A caan ah cun thazaang kan i pe hna lai. Khakha vawlei kal dan si caah khan zeipaoh kha a ṭhatnak tung ruat khawh kan i zuam hna lai. A pahnihnak ah kan kal hna lai. A pahnihnak cu zeidah a si tiah cu pathumnak. Atu lio ah Chinram a fir cuahmahmi AA le cuhlan ka rak chim tawnmi hna ARSA, Rohingya Salvation Army karlak ah January 24 January 24 ah khan kahdohnak a chuak i an kahnak hmun kha Northern Butidong Township Arakan State ah an kap i ka van chim hlan ah source thei a duhmi nu cu VOA Voice of Arakan timi ah zoh khawh si lai maw? Mirang ca a ṭial lai. Mah ka kahdohnak chuak i zing zanglei pahnih le cheu an kap i panga tiang. Le report ka don dan in le an ṭialmi ka hmuh dan in cun AA lei minung 14 nunnak a liam i 17 nih hliam an tuar timi kha thawngpang kan theihmi a si. Le mah telchih ka van duhmi cu atu lio Chinram ah fir cuahmahmi le Chinmi le Chinmi karlak ah buainak a kan ser cuahmahmi, Brotherhood le CC karlak zongah buainak kan ser cuahmahmi, kan Chin mipi thisen a lami, kan Chin mipi inn le lo a hrawkmi le kan biaknak hrawkmi AA tuahsernak hi tuahsernak le kan Chin mipi thisen nih Pathian a auh li si lo ma cu. Kain nih Abel a that tikah a thah tikah Abel thisen nih Pathian a auh bantukin atu kan dirhmun zong mah cu si. Chinmi, Chinmi cu Khrihfa kan si. AA cu zumlotu an si. Pathian nih zeitipoah fale a ṭan hna i a dirkamh hna. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun AA nih Chin mipi thisen a lak i a lakmi kha atu ah a cungah lehrulnak a tlung thluahmah. Nizan tini ah an umnak sazungpi Zack Fighter nih bo lak rok dihlak bom a thlak. Cun nizan tini ah ka arsa he kahdohnak a chuak ṭhan i minung 14 an thi ṭhan 17 hliam an tuar. Le AA tuahsernak he Chinram chungah sawsawh a dih la lo i atu ahcun Min Aung Hlaing le ARSA Rohingya Salvation Army hmang in an tuar cu mah lio si. Mah lawng si loin Four Brother timi Rakhan chungah ummi phuli an dir ṭhan i AA fak pin kan do ṭhan lai an ti ve. A tuahsernak hi a lak a si la lo i a tuah bantuk a zun lai timi kha chimchih ka van duhmi a si i atu cu ai thawk ka lawng si AA caah hin timi kha chim ka van duh. Le a palinak ah le ka van duhmi van pe chih ka duhmi cu Palewa kong le Rakhan kong kan buai ngai tu lio ah. Minung tampi nih Palewa cu Mirang chan ah Rakhan kut ah a rak um. Rakhan ca rak pek si tiin comment zong nan ṭial tawn i mifim tampi nih mipi sinah nan chim. Palewa cu AA ta si Rakhan ta si ti phun in a chim nan tampi. Google ah khin va lut u law Mirang ca va search dih. Palewa khi Chin State a ti dih lai. Rakhan State a ti la lo. AA lubo bawl ram a si lo. Chin fir le Chin thisen a lami ram ta si lo. Chin State si Palewa. Zeitindah Chin State te Mirang chan lio ah khan Palewa pi he khoi chikkhat ei maw? A min ah Arakan Hill Tract Palewa ti an rak an rak min an rak bunh. Arakan Hill Tract Palewa tiin an rak bunh. Le Mirang chan ah khan rak bunh i mah hnu Min Aung Hlaing he le AA karlak kahdohnak rak um nan theih. Min Aung Hlaing le AA karlak kahdohnak rak um hnu ah Palewa khuachung ummi Palewa chung ummi mipi sinah halnak biahalnak a um. Biahalnak a um i Palewa hin Rakhan ah ma kan chia lai Chin State ah timi bia rak um. Palewa mipi tam deuh nih Chin State Chinram tiin an ra duh i Chinram tiin an ra cazin ah an ra chiami si. Mirang chan ah cu a dik AA nih ka zawn ah Arakan Hill Tract Palewa tiin min ca ra bun i min an ra sak. A dik a hmaan ko mah kha cu. Mah hnu ah AA le sac ralhrang karlak kahdohnak van chuah hnu ah mi Arakan eh sorry Palewa mipi cu Palewa lei ah mah nan si sorry Chinram ah Chinram lei ah maw nan si lai Palewa Rakhan lei ah timi biahalnak an um tikah zakhat chungah minung 60 70 nih Palewa Chin Palewa cu Chinram si lai an ti i Chinram tiah rasak a si. Cucaah Rakhan ram Palewa hin Rakhan a si a timi pawl ṭha tein Chin history ra zoh ṭhan u law, khuakhal zong research ṭhan u law, cu hlan ah kan pipu ram kong ah thil sining a theimi, a nung rimi nan theih hna cu ra hal hna u timi kha. Timi kha chim ka van duh. Hlei hleithang tlawmpal ah tlai deuh ka van let la la ka van let te la maw ka bia kha tlau sul lai i. Cucaah Palewa khi Rakhan ta Rakhan ram a si lo timi kha tutan ah fianter ka van duh. Rakhan ta a si lo. Atu ah zeiruang dah Chinram ah Palewa Chinram ah Rakhan AA nih hmunhma van lak? A ruang pakhat a um. Palewa he Western Westernmost Tonse atu Bangladesh he khin kilometer 18 hrawng kilometer a hlatmi si India ramri ah. Le Palewa pi he India ram le Rakhan kalnak a si tikah cu hlan ka chim cang. India ram hmang in Rakhan khi Arakan Army AA nih hin sersiam an duh i Rakhan khi rumter le sersiam India ram chungah thil lak le lu thil lak lut in Rakhan ram ser an duh caah zeidang ah her lo. Atu tiangah Chinram chungah ral a ra do i a umnak khi si Brotherhood hmang in. Le a hlan ah Mirang, Mirang chan ah Arakan Hill Tract Palewa ti an ra sakmi min pi kha a rak kil hnawh ṭhanmi si. Cucaah atu lio ah cheukhat nih Palewa cu Rakhan ta si bai bai ti pawl online chungah an chim le an phuanmi le ca an ṭialmi khi lih a si timi kha tuzan ah chim ka van duh i Mirang ca thiammi lawngte nan si, a theimi lawngte nan si. Google ah ṭha te research ṭhan u law nanmah nih research tuah ṭhan ve hmanh u. Paletwa khi Chin State Chinram a ti dih lai i Chin State ah mah Bangladesh ram border ah a ummi si ti pawl khi a ṭial dih ko lai. Le AA nih Paletwa a duhnak cu a sipuai tuahnak ding caah le a ram sersiamnak ding caah India hman a duh i Paletwa pi khi a duhnak khi si. Matupi pawl khi cu Hakau in Brotherhood hmang in a ummi si i fir chap le lak chap aa timmi khi si. Le mah ka cavan DC lam ah ka hoi pehtlai in hmailei ah Chinland cozah atu i ai thawk a hau cang ka ruah kei nih cun Chinland cozah pi hi thil a ti kho ngaingai a hau. AA kong ah hin. Lihchim lo tein thil cu tukum cu a sining te ka phun thluahmah cang la ka ti bantuk in AA cu nan theih bantuk in ralkap thazaang a tam. Ralkap thazaang a ṭhawng. Kawlkal ah khi va zoh law Min Aung Hlaing le AA khi an ta chuh ngai peng hna. Le zeidah chim ka va duh tiah ṭih awk an um maw ti cu a um lo eh. Ralkap thazaang tam ve tikah ruahlopi in kap hnih kal ah fak tuk kahdohnak khi va um sehlaw Chinland cozah pi nih hi bawmtu khi sawm duh hlah sehlaw tahchun ah va bawm ve hna hlah sehlaw kap hnih karlak ah thi le hliam an tam ngai te lai. Cucaah Chinland cozah pi hi tutan i rian ai thawk ve hau cang i Paletwa le Matupi kong pawl ah hin rian a ṭuan ngai cang hau timi ka keimah le ka tlawmpal van pe chih ka duhmi a si. Min Aung Hlaing cu Chinram ah kan tei lai timi cu zakhat ah zakhat keimah le keimah cu ka zumh. Kan tei hrimhrim lai. A tuan le rau tu khi si lai. A tlai le tuan tu khi si lai. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing kan tei hnu ah buaipi dingmi cu AA kha si ko. AA dih ahcun Chinram ah Chinland cozah sinah a tel lomi hriamtlai phu kha cu a dih ve ding an si. AA um chung paoh an um lai. AA a ṭhawng chung an ṭhawng ve lai. Kha si. An min tlau te dingmi thil, an min tlau te dingmi Chinram hriamtlai phu Chinland cozah ah aa tel lomi pawl khi an si. Le atu atu tein Chinland cozah nih Rakhan AA ṭha tein bia a ruah i na ram a si lomi ah na um peng ahcun timi warning le ralring hna pek hi a za cang a za pa cang keimah le kam ka hmuh i ke cu keimah ruahnak ka chim sawm si mu le a donghnak ah Paletwa he Rakhan ta si lo i Chinram ta a si timi ka chim kun duh. Atu cozah kan ser tikah voting a kal. Khua pakhat kan ser tikah tahchunhnak ah Tidim zong khi atu ah ZRA an um, PDA Tidim an um, Chinland cozah sin aa telmi PDF Zoland an um. ZRA cu Min Aung Hlaing ah ṭangṭi an si. Min Aung Hlaing a pennak dih cu ZRA ca dih ve ding khi an si. Cun PDF Zoland, PDF Zoland zong atu ah Brotherhood ah aa telmi si. Annih zong AA power Chinram chuah dih ah cu a dih ve ding khi an hei si ko nan theimi si. Le zeidah chim ka van duh tiah cun Tidim zong khi phu thum nih atu ah an i cuh. Phu thum an cu tikah tahchun ah teinak khi va hmu si law mipi vote a kal lai. PDA Tidim supporter man tam deuh. ZRA man tam deuh. PD PD Zoland timi ka si te ko lai. Voting ka zei paoh kha Chinram hi a sersiam te lai kal te ding khi si. Le chim ka van duhmi cu atu lawlaw seh AA kuttang rianṭuanmi CB pawl nih mipi sinah vote an duh na lo buin kan le ṭang an ti lengmang mi hna khi zeidang si loin hmailei Myo Hlan Chinram ah kan tei tikah vote tam deuh an ngeih ahcun Chinland Council a tla kho vemi khi si. Cucaah AA nih atu ah Brotherhood hmang in rian ṭuan i Brotherhood zong nih AA hmang in rian ṭuan ve mi kha si. Vei Paletwa kong he pehtlai in mipi kan lungbuai awk um lo timi kha chim ka duh i Rakhan ta si lo. Chin State Chin mipi ca si timi kha chim ka van duh si. CC maw a ṭhawng deuh, CB maw ka chim kho hnga maw? Pu Sang Leng Khe, CB a ṭhawnnak Chinram ah ka hmu lo ka cu. Cun CB nih Chinram ah sakhan an lakmi ka thei lo. Dothlennak kan thawkka na 2021 hrawng ah khan Voikhat ni hrawng ral ra do ve. AA he an ṭangṭi hnu lawng AA Pathian nih an tlaih hnu lawngah an pu an ser hnu lawngah CB timi hi Chinram ah a langmi si. Mipi nih theimi si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun an thazaang zoh ṭi ahcun ralkap thazaang si hna selaw CB hi Hakha CDF tluk hrawnghrang an si lai. An thazaang le an minung. Thantlang, Palewa, Mindat a dangdang pawl CDF cu va cheu. CNA he cu tahchunh ding an si lo. Le CB power Chinram ah um lo. AA power hmang tu in khan zei paoh khi CB min a langmi si timi kha kan leh khomi si maw? Ok, a dang ka van kal hlan ah Hleithang na van um rih na ṭhu ko lo maw na ka zoh ko lo maw na bia kan leh lai. Na bia halmi kha Bro Victoria Camp hi ralkap a thimi an mi thla ti bantuk nih thi an thla na hmu tawn hna maw? Victoria Camp hi ralkap a thimi an mithla mithla na ti duhnak maw si hna? Mithla bantuk thi an thla nan hmu tawn hna maw? Mithla timi cu ka cu Victoria Camp kum ah ka hmu bal lo. Nain zan ah pakhat pahnih hrawng ah khin uco nih cu a bau tawn hna. Le uco nih a baumi kan zoh tikah keimah nih cu ka hmu lo. Restroom ti pawl hna kan kal kan zun kan zun caan ah khin a bo cu a bo peng hna. Nain minung zong an lang lo. Zeidah a bo timi kan thei lo. Nain kan mit taktak in cu zeihmanh kan hmu bal lo. Na ka halmi mah kha si maw? A si lo si le van ṭial ṭhan te law kan leh kan leh khom si kan let lai. Okay, a si ahcun atu kum thawk in a biapi bakmi keimah ka hmun ahcun CNA a thazaang ṭhawnter chinchin a hau. CNA ralkap an tam chinchin a hau i hriamnam tampi a ngei chinchin a hau. CNA a ṭhawn ahcun Chinram a ṭhawng lai. CNA a dor ahcun Chinram a dor ko lai. Aruang cu CNA cu CDF he tahchunh awk an ṭha lo. Tahchunh awk an ṭha lo ka tinak cu a dang ah si loin anih cu national army an si. Local hriamtlai an si lo. Dothlennak dih tiah din ding an si lo. Dothlennak a din hnu zongah kan mipi, mipi Chin mipi ralkap ding an si. Cucaah tu tein CNA he ṭhawng chinchin hau i ralkap thazaang tampi a ngei hau i hriamnam zong ṭha tampi a ngeih a hau timi kha tuzaan ah chimchih ka duh i kan pu le rian ngeitu hna nih kan bia ka bia hna nan theih ahcun kan ralkap hna thazaang rak kan ṭhawnter piak chinchin u law kan Chinram hin ṭhawnter chinchin ko timi ka chim chih ka van duh i Sanga nu LD anmah thu mi soi mi soi na hman tuk CB hi nan zawmtai tuk hna le CB kong cu zong fate CB kong hin ka chim fawn lo ka thei zong ka thei fawn lo nain Anmah lei nih thawng kan thanh peng cu. An tuahsernak kha lang ṭhan peng cu. Report a ra peng cu ka sinah. Mah ca kha CB in sia CC in sia ka chim kha. CC lei cu an chiatnak mah cu ka chim ko. An palhnak mah cu ka chim ko. CB lawng ka ti hna lo. Thil dik cu mipi nan theih hau i nan hngalh a hau. Mipi nih rem a haumi nan rem a hau. Cucaah zawmtai ruangah CB kong ka chim lo i ka do ruang ka chim lo, ka fuat hna ruang ka chim lo. Thil sining a langmi le ka sinah nifatin report a ra phanmi le thawngpang an ka pekmi kha mipi sinah rak kan than piak, rak kan theihter piak hna an ka timi kha ka phuan i ka chimmi si ko. Keimah nih va kal i an sualnak ka va kawl lo, form zong ka form lo. Cucaah ka CB ka zawmtai ruang ka chimmi si lo i ka nek ruang ka chimmi si lo timi kha rak ka theihpiak tim zong kan nawl chih tuk. A donghnak ah Myo Hlan Thazang he a dar a dar thluahmah cang. A dar thluahmah cang. A dar thluahmah cang i a rianṭuantu hna zong nih na ralkap tha cang ṭhawnter an ti i a dar thluahmah cang i hramhram in mino ramdang zong kal kho ti lo ding i lam a phi i kum tlingmi ralkap lutter ding Min Aung Hlaing nih rianṭuan cuahmah lio a si. Zeiruang dah mah bantuk hin ka chim ti ahcun Min Aung Hlaing nih thazaang a dar cang, a ralkap hi thong 30 leng an thi cang i hliamtuar an tam cang caah hin a ralkap thazaang nih a chei ti lo tanglei in vanlawng hi ngei hlah sehlaw Min Aung Hlaing hi a sung cang lai. Le chim ka van duhmi cu mipi kan thazaang ter hlah seh. Min Aung Hlaing sung zatlaknak le pan cuahmah. Teinak le mipi kan kan pan cuahmah, hmai kan fong cuahmah ko. Tukum na ṭhawng hmaseng ah 2025 ah hin cun thil tampi a thleng te lai i thil tampi sersiam a si lai timi zong ka zumh i nan tha ra chia hrimhrim hlah sehlaw nan lung ra dong hrimhrim hlah seh timi zong kha ca chi ka vun duh hna. Phungsa LK Atu lio CB pawl he an min zong ṭha ngai i an ṭhawng ngaimi an lo ngai. AA nih cun operation an kalpi ve i Mindat pawl cu an lak ve i a ṭha tuk. Chinram chungah teinak kan hmuhpiak CB lei zong soisel awk an si lo. A ṭha. Lawmpi tein an si. Nain a puaimi cu Chinland cozah AA le CB nih an do pengmi belte hi a puai. Min Aung Hlaing an tei i sakhan ti pawl an lak i ram khua khua pawl an lak ah cun lawmpi ding an si a ṭha tuk. Do ding an si lo, thangchiat ding an si lo nain Chinland cozah an domi le an ralmi belte cu a puai hringhran. CB lei zong nih hin cu nan lung nan ṭhum deuh a hau. Hriam kan tlaimi hi Min Aung Hlaing dohnak ca a si, kanmah Chin le Chinmi dohnak ca a si lo timi zong kha thei pah hna usih. Khe Thang Za Lian, Falam hi a rawkmi a tam pah ve maw? Falam hi a rawk ngai. Inn le lo rawkmi a tam ngai. 100% ah 40 40 ro hin cu Falam hi a rawk ve cang. Mm. A rawk ngai cang. Sawmfa 100% ah 40% zong cu inn le lo a rawk ve cang Falam khua chung pi khi. Tim kha kan leh kho mi si. A dang Ṭial Ceu, ralkap thong 30 thi ruangah maw a thazaang a der na ti cu si kho lai. Laitlang chungah a thimi maw na chim dihnak a si lo Kawlrampi huap in a thimi ka ti duhnak si i thong 30 leng an thi cang. Nain thong 30 an thi ruang kha thazaang a der ka tinak si lo. A thimi lawng si lo hliamtuar an tam cang. Cun mipi ralkap sinah ai apmi sac ralhrang tam tuk an um cang i cun mipi ralkap nih an tlaimi hna tam tuk an um cang. Cun ralkap i a bawi Min Aung Hlaing tang i rianṭuanmi bawi pawl tam tuk an tlai cang hna. Mah ruang kha thazaang a der cang ka ti duhnak si. Atu Donald Trump nih zanzan ka chim tang bantukin Russia zong ralring a pek cang. Taluk hin Kawlram kong ah ralring a pek kho ve mi si. Taluk hin Kawlram kong he pehtlai in Donald Trump nih ralring a pek sual i a pek khawh ahcun a bia an ngei sual ahcun Min Aung Hlaing hi thazaang um ti la lo. Cunglei Jet Fighter Wave 12 drone rocket ti pawl amah nih Min Aung Hlaing nih duh poah a ser kho lo a ram ah. Taluk pek mi lawng te si. A taktak ah cu Taluk hmang in Min Aung Hlaing cu ral doh. Cucaah atu Donald Trump president ṭuannak nih hin thil hi a thlen khomi zong si i a thlen lo kho zong si. Thil sining cu a cang rih lo caah 100% ah 100% fiang tein ka chim kho lo. Na tu ning te Donald Trump rian ṭuan in Kawlram kawi pehtlai in Taluk zong na rian i din Min Aung Hlaing bawm ti hlah a van ti ahcun Taluk nih Min Aung Hlaing a phi piak ahcun zeipoah a pit ko. Jet fighter a thar i a hman i a veimi pawl khi Taluk sin ah rami lawngte si. Drone zong siseh a dangdang rocket pawl zong. Min Aung Hlaing nih a ram chungah mah ti a ser khomi lila um lo. Kawlram chungah a hmanmi mei hman khi Thailand ti pawl nih an pekmi le a dangdang nih an pekmi lawngte si. MPT Telenor ti pawl zong Kawlram nih amah te a sermi a tlawm. Taluk, India nih an sermi lawngte si. Zeiruang dah mah vialte ka chim ngam? Rangoon ah Myitkyina Monument, cun Mandalay, Kala tangah Telenor le MPT he pehtlai in an kut tangah rian ka ṭuan bal. Kum khat chung. Le Taluk le mah mah ka thil ka hmuhmi tampi a um. Taluk le India nih pei Kawlram chung hin thil he sipuazi tuahnak an hman ko hen timi kha keimah nih la ṭuan ka mit ka va hmuhmi le a sertu le a tuahtu Kala le amah Taluk pawl sinah ka va um bal. Cucaah atu ah hin Min Aung Hlaing ruang zong ah si loin Thailand zong nih nai ah kha thawngpang thar nan theih. Mei ka phih la ti a van phih lai tlawmpal ah. Cu hlan zong a phih bal cang. Ramdang lei nih Kawlram chungah thil an tuah lo ahcun Min Aung Hlaing nih amah te a tuah khomi hi a um lo. Fir in a vak te dingmi Kawlram uktu ralbawi pakhat a si. Le na lungfiang ko lai tiah ka ruah. Ralkap thazaang lawng kha si loin ralkap thazaang thong a thongthong hmanh va ngei a tingting hmanh va ngei si law crore hmanh va ngei si law million hmanh va nei si law billion hmanh va nei si law hriamnam a ngeih lo ahcun thil a tuah khomi um ti lo kha kha si ko. Cucaah Donald Trump nih Russia bantukin Taluk hna hi a kap phi ve i A daiter ahcun Min Aung Hlaing caah zeihmanh lut ti lo. India le bang cu Min Aung Hlaing cu atu lo an bawm ti lo. Kha si. India zong nih atu a ramri phi thluahmah cang khi. India minung sinah Aadhaar card ti pawl ngei lo ahcun border cross a ngah ti lo, lut ngah ti lo. Cun Min Aung Hlaing cu tu a tla thluahmah cang zeilei paoh ah. Taluk khi lawlaw si cu CB nih AA a Pathian bantuk a tlaih i a pa bantuk a tlaih bantuk in Min Aung Hlaing nih Taluk khi a pa le a Pathian bantuk a tlaihmi si. Kawlram he taktak ko ahcun Min Aung Hlaing he va tahchun ahcun Taluk Taluk ram dawh si ko cu. Ka si. Nan fian lonak si le hal ṭhan khawh ka si. Le tuzan cu mah ve kan ruah khom Na comment le dia dah um ti maw? Comment le ding zong cu um lem ti lo caah khan mah vial kha tuzan kan ruah khom siseh law a sau zong van sau pah. Ka khualtlawnnak ah tu ka dam kho bal lo e. Mipi nan vaivuan sual la ka ti zan chia thong kan than mi hna tu kha se e. Mah vial kha siseh law kan ruahmi kha nan hawikom nih thei ve hna seh law ti nan duh ahcun Kha pakhat te Khe Thang Zalian ralhrang mah cu thimnak a tuah ṭhan lai lo an ti bang. Hmaikum lei thlaruk sa cho ṭhan hoi ko khah. Election tuah timi kha thlaruk sa cho ṭhan hoi ko. Mah ai ah khan ralkap thazaang ṭhawnter a timh. Election ai ah kha ralkap thazaang tu ṭhawnter a timh. A ruang cu a kuttang rianṭuan pawl le Min Aung Hlaing kha meeting an tuah tikah a kuttang rianṭuan pawl nih na ralkap na ṭhawnter a hau, kan thazaang a dor cang timi bia an chuah. Le Min Aung Hlaing khi taktak ko ahcun amah min khi Kawlram huap i a lang sawsawh a si. A pong amah nak i a sang deuhmi rianṭuantu tampi an um i a control tu le a hmangtu tampi an um i cun a kuttang rianṭuan zong nih an chuah tak ahcun amah lawng nih Kawlram pi rianṭuan kho lo ti ai hngal ve caah atu a thazaang defensive a tuahmi kha ai zoh tikah a defensive tuahmi kha a thla a tla a tlak cham tuk cang. A chambau tuk cang caah ralkap thazaang ṭhawnter hrimhrim a hau. So election ai ah atu ah ralkap thazaang ṭhawnter a timmi kha si. Ka letmi kha fiang hna tak maw? Le ka ka mah vial kha si ko seh law thazaang tu kan ruat ṭhan te la maw khom an um zong kan let ti hna lo a ruang cu thazaang ah bia hal ding na ngei si le in Kawlram nazi pariat ah ka ra ṭhu ṭhan lai zan chiar ka dam ko ahcun le bia hal ding te nungma cu rak hal te ko law kan let khom em cu kan let te hna la nan hawi le ca share tuah piak ve hna u Thawngpang thei duh ve ko nain a thei lo a thei kho lomi tampi an um caah khan thawngpang ngainak a thei kho lomi an um caah khan thei ra share piak ve hna ti ti timi kha chim ka van duh chih i cun YouTube channel Chinram thawngpang tim ti kha kai tuah ti nan hngal i subscribe ka tuah piak lo mi nan tam nan tam ngai subscribe tuah zong kha rak ka bawm tawn te un timi zong kha ka paisa ka chia tawn caah khan rak ka bawm ve un timi zong kha nawl chi ka van i duh hna. Okay. God bless you all. See you tomorrow night on time, guys. Bye bye.